Amin. Allahumma amin. Ulun malam hari ini, alhamdulillah, pertama kali sampai ke sini, Guru lah. Masya Allah, kalau ke majelis Raudatul Akhyar di sebelah, alhamdulillah sudah dua kali. Terus terang, ulun kada tahu bahwa tempatnya di sini, Guru, malam ini, alhamdulillah. Nah, alhamdulillah, senang, gembira. Ini satu gambaran yang sangat mulia, yang sangat bagus, yang bisa kita ambil contoh tauladan. Tadi sudah disampaikan dan dijelaskan oleh guru kita, ulun senang luar biasa mendangar ujar sidin di sini, gasan menambah ilmu, menambah amal, menambah kebaikan. Kitab Tauhid Kifayatul Mubtadiin dibacakan, siapa nang handak belajar datang, ujar sidin, alhamdulillah luar biasa, diberikan kesempatan seluas-luasnya gasan kita sebagai umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinggal kitanya aja lagi, mau kada, gigih kada untuk menuntut keselamatan akhirat lewat menggunakan sisa umur, sisa waktu di dalam dunia. Malam ini singkat saja, ulun kada lawas-lawas karena ketika kita berhadir di majelis ilmu, ada guru kita, maka adabnya guru kita tu sudah melajari lawan kita, tinggal kita maamalakan apa nang disampaikan sidin. Jadi kita datang hadir maambil ilmunya, bulik maamalakan ilmu nang disampaikan oleh sidin. Jadi 10 menit ulun rasa cukup aja, karena waktu menunjukkan sudah setengah 11, mata mengantukan, pinggang sakitan sudah, ya kah? Nah, parut laparan, ya kalo kira. Intisari acara maulid tu ya, ketika maulid tadi sudah dibaca, tidak ada hawa nafsu di situ, tidak ada kepentingan apapun di situ. Karena maulid dibaca, nang kita baca dikarang, ditulis oleh wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang isinya mutlak lantaran bahasa Arab, kita kada semuaan paham bahasa Arab, tapi isinya di situ kadada nang lain, 100% menceritakan tentang riwayat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi intisari maulid sudah kita saksikan. Adapun ceramah-ceramah, apalagi nang beceramah kaya ulun ni bisa menambahi, bisa mengurangi. Kaya apa caranya supaya pian jangan mengantuk, supaya mendangari, supaya apa itu. Nah, artinya bisa jadi ada hawa nafsu di situ. Jadi sasadangnya aja, 10 menit cukup sudah. Guru menjelasakan tadi sudah. Apa jar sidin tentang zikir, insya Allah kada mengurangi berkat dan rahmat serta maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan pian berniat semata-mata karena Allah untuk menghadiahi lawan keluarga kita almarhum almarhum, insya Allah itu sudah sampai, ya kalo. Nah, ini ulun kisahakan sedikit aja pengalaman tentang tahlil ini. Tadi guru sudah mengisahkan jua. Lebih kuat nang dikisahkan guru. Nang ulun kisahkan ni kejadian nyata nang ulun alami sendiri pada tahun 2010. 2010 itu di subarang rumah ulun tu ada kuburan muslimin, guru. Jadi kebetulan urang ini nang patuh di rumah ulun rajin membantui membangun-bangun ni betetukangan. Nah, lalu inya ada bisi ading, bebinian, urangnya hafal Quran. Waktu itu bebinian adingnya ini masih bujangan, handak guring siang. Handak guring siang. Kenapa begitu handak guring, basah tilam nih. Basah nih kaya, bukan kaya urang takamih sebahagian kecil aja. Tilam itu kaya dicaburakan ke dalam sungai basahnya. Basah sebijian. Lalu inya ni kada sadar, handak guring hari panas tangah hari, dijamur ai dahulu tilam. Akhirnya guring kada batilam. Isuk hari kedua kaitu pulang. Bila handak guring tangah hari, basah tilam nih. Kanapa? Dilihati di atap pina kada bocor. Dilihati kakanakan kadada nang masuk mambalik banyu. Lalu karena inya ni marasa mungkin asa kada nyaman dalam hati, basuara, "Amun ada sesuatu nang ulun kada tahu," jaka jar kita ni bamamang lah modelnya lah. "Amun ada datu ai di sini nang ulun kada tahu, nang tasalah-salah lawan pian, bapadah haja." Taguringlah adingnya si Pulan tadi. Ulun kada manyambat ngarannya. Cuman mun pian handak minta tunjukakan buktinya, urangnya sampai hari ini, detik ini, insya Allah masih hidup, ada haja di Martapura. Lalu ringkas kisah, intinya taguring, tamimpi. Dimimpi'i napa? Ditamui oleh urang maninggal sudah lawas, babinian tuha. Jadi ujar babinian tadi bapadah, "Aku nang manciri'i tilam ikam basah." "Ai, kenapa, Ni?" "Karena aku di sini handak bapadah apa nang pian padahakan di dalam mimpi ni. Kebetulan dapur rumah ikam nang jadi wadah pambanyuan bababasuh piring tu, itu di atas kubur aku. Makanya cirinya tilam itu basah. Kenapa pian jadi hanyar aja ni bapadah? Aku lawas sudah bakubur di sini, lebih seratusan tahunnya. Karena itu kuburan muslimin, kalalawasan rupanya sudah. Intinya rumah itu tabangun di atas kubur. Kebetulan di atas kubur itu ada nang diulah jadi wadah bababasuh piring, batatapas, pambanyuan ujar kita tu. Nah, lalu ditakuni kanapa jadi hanyar aja bapadah amun sudah ratusan tahun rumah nini kira-kira umurnya 20-30 tahun sudah, kanapa pian hanyar aja bapadah? Amun aku, ujar nang mamimpii tadi, almarhumahnya, amun aku manamui ikam samalam, ikam pasti takutan bukah. Kenapa? Karena batang tubuhku hancur akibat lawan dosa perbuatan aku. Ai, imbah pang, kenapa ini jadi pian sehat, segar bugar, utuh jasad pian? Karena beberapa hari nang lalu ada urang meninggal di pakuburan muslimin ini, bakajian di kubur, lalu Allahummaghfir li ummat Sayyidina Muhammad. Allahummarham ummat Sayyidina Muhammad. Allahummastur ummat Sayyidina Muhammad. Allahummazur ummat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibacakan. Allahummaghfir lahu, Allahummaghfir laha, Allahummaghfir lahum, walil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Karena doa itu, jar nini, aku dapat tampiasannya sehingga jasadku utuh. Lalu aku bapadah lawan ikam. Imbah napa kahandak nang dalam mimpi tadi jelas? Apa kahandak? Mun kawa, dipindahakan aku pada situ. Ringkas kisah, bangunnya itu bakisah inya lawan kakanya. Kakanya bakisah dua ulun, "Bib, kayapa ni ading ulun, Bib ai, terjadi ini." Jadi ujar ulun, kalau kaya itu, lapor lawan ketua RT, minta surat pengantar RT, bawa ke kantor polisi, bapadah kita handak membongkar kuburan. Cari saksi, urang KUA kah, urang Depak kah, penghulu kah. Lalu dilakukan, lapor RT, bawa surat kepolisian, dibawa ke penghulu di kampung tu. Ringkas kisah, hari itu penghulu menghadiri, ketua RT menghadiri, ulun menghadiri, dibongkarlah rumah itu. Dibongkar pambanyuan tadi. Gitu dibongkar, bongkar, bongkar, kada dapat napa-napa. Kada dapat apa-apa. Artinya tanah wara. Lalu ringkasnya, nah, ujar ulun ni kita tasalah. Kita baasa lagi membongkarnya malam. Karena membongkar kuburan manusia itu malam, tulang manusia tu mesti tatinggal dua, tangkurak kepala lawan sulbi manusia, dan inya banyala. Model kaya balampu kaya urang tu. Lalu ringkasnya diasailah malam, ternyata memang benar. Tabukan tu kada musti pas di situ, sakalinya takahiganya sedikit, pas di pintangan nang rarigatannya banyu, tadapat pina tarang kaya balampu neon itu, tulang. Lalu dibuatlah lagi, dibungkus dengan kain kapan, ditukarakan alkah nang hanyar, dimakamkan layaknya kewajiban kita sebagai seorang nang memiliki fardu kifayah lawan mayit. Ringkasnya ditanam, dibacaakan Yasin, dibacaakan tahlil, ditutup lagi kubur tu, padahal nang diangkut tanah aja lagi. Limbah sudah selesai, Allahu Akbar, malamnya guring nang babinian nang dimimpi itu, tamimpi pulang, ditamui pulang, "Tarima kasih ikam." Inilah keistimewaan nang kita peringati malam hari ini, khususnya mahauli, ujar guru tadi, nang di hadapan kita makom-makom sidin. Tasarah haja dipadahakan urang manyambah kubur kah napa kah lagi, tasarah haja. Kada usah dikancang-kancang lagi, sudah mulai nang barapa puluh tahun nang kaya itu jua. Intinya gawi, duduk, laksanakan, kirim doa, disambati urang napa kah, apa kah, apa kah, inya kada jua manyumbang di sini, inya kada jua manyarang ka sini, kadada untungnya jua, ruginya kadada jua, nang penting tuh buktinya doa-doa kita sampai disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang kita muliakan, nang kita sayangi, nang kita cintai pun nang sudah dapat jaminan dari Allah untuk dapat surga, pasti dapat rahmat dari Allah, kawa memberi berkat dan syafaat lawan kita umat sampai hari ini di Masjid Nabawi, di bekas rumah beliau yang nanti akan menjadi taman surga, raudhah min riyadil jannah, diziarahi urang kah kada kah? Siapa nang kada ziarah? Nang Wahabi, nang Salafi, nang apa, nang apa, nang Ahlus Sunnah kah, nang Sufi kah, nang apa kah sambatannya? Sampai nang Syiah kah, sampai nang bisa tarabang, sampai nang bakakajian balalajaran tauhid, balalajaran tasawuf, batangah malaman tapi kada basumbahyangan, bilanya sudah sampai ka Madinah tu talukup urangnya. Artinya talukup napa? Ta'alluq kepada baginda Rasulullah. Musti geretek hati, musti paling kada pikiran, musti pandiran di ucapan lawan lidah, musti di kelakuan ada nang tatunduk di makom Rasulullah itu dalam jasad manusia. Itu pertanda bahwa ruhani setiap manusia mengandung, membawa hat nang paling paten, yaitu cahaya baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka berbicara tentang baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutlak cahaya Rasulullah, nur baginda Rasulullah itu jangan cuman kita pandir. Amun terlalu banyak dipandir kena tagawi kada. Jadi nang intinya disyukuri. Ketika bicara nur baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu datangnya daripada kekuasaan Allah. Apa susunannya? Rangkaiannya aja malam ini nang kita bicarakan supaya singkat. Zat Allah paling puncak kedudukannya, sempurna, wahdahu la syarikalah. Allah Ta'ala esa, tidak ada sekutu baginya. Jangan banyak pander, bicara zat, simpunakan, andak dalam iman, kita percaya bahwasanya zat Allah Ta'ala ada, zat Allah Ta'ala sempurna, sudah simpan. Jadikan itu sebagai kenikmatan iman, Islam, dan ihsan kita. Bujur kita kada melihat ikungannya, karena untuk melihat zat Allah nang maha sempurna maharnya dua. Nang pertama, hidup di dalam dunia dibari oleh Allah Ta'ala setumat haja waktunya, tapi syaratnya baiman dan bertakwa. Baiman dan bertakwa artinya secara zahir ibadat digawi, maksiat dijauhi, batin dijaga, hati jangan sombong, pikiran jangan angkuh. Ini iman dan takwa nang harus dijalani. Nang kedua, maharnya untuk bisa melihat zat Allah Ta'ala nang maha sempurna, cuman dibari kesempatan kena di dalam surga. Artinya, mahar kedua untuk bertemu dengan zat Allah Ta'ala, kematian. Jadi jangan tapi wani baucap, "Ya Allah, ulun rindu dengan pian." Mati dulu jar Tuhan. Mun handak batamuan, ya kalau lah. Biar mati pulang, amun gawian maksiat kada batamuan, Allah kada di neraka baandak. Allah Subhanahu wa Ta'ala nang paling mulia zat sidin, kita diberi kesempatan kena melihat dengan zat Allah Ta'ala nang kita rindu-rinduakan, nang kita idam-idamakan, nang kita imani, nang kita yakini di dalam dunia ini, di surga tempatnya kena kita diberikan kesempatan oleh Allah untuk melihat, bertemu dengan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lalu, apakah zat Allah Subhanahu wa Ta'ala nang sempurna itu kada kawa dibuktiakan? Kadada nang menjadi cerita, nang menjadi riwayat di muka bumi ini untuk bisa kita jadikan panduan, pedoman, pandangan? Ada. Maka Allah turunkan ke muka bumi ini rahmat. Rahmat tu begitu luas. Kada cukup waktu kita mamander malam ini. Bajanji 10 menit tadi Habib ni jar. Saparapat jam sudah, ulun minta rela guru lah, ampun maaf. Malam ini ulun limbah tuntung ni, anu, kada papa kada umpat makan guru lah. Satumat barangnya guru, masya Allah, nggih. Ulun kisahnya aja kada umpat makan tu. Padahal supaya dipaksa-paksa. Alhamdulillah. Nah, lalu rahmat Allah Ta'ala begitu luas. Ketika rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala begitu luas, kada sanggup kita waktunya malam ini membahas, kita ambil rangkaiannya. Rahmat Allah Ta'ala diturunkan ke muka bumi ini dengan Allah menunjukkan sifat Allah Ta'ala. Rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala ke muka bumi ini, ke semesta raya ini, ditunjukkan dengan menurunkan kalam Allah Ta'ala. Rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala di muka bumi ini, di semesta raya ini, ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan af'alullah. Rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala di muka bumi ini ditunjukkan dengan asma Allah. Jadi sifat, af'al, asma, dan kalam. Iya nang lalu empat rangkaian ini menurunakan rangkaian berikutnya. Apa rangkaian berikutnya rahmat Allah? Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa lagi rangkaiannya nang mendampingi Rasulullah? Al-Quranul Karim. Siapa lagi? Agama Islam. Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sekalipun Rasulullah min anfusikum, azizun. Jadi jangan dihawai. Amun pian kada pernah mahawai, jar ulun kada bisa mahawai lawan Rasulullah, tapi kada mau bamaulitan tu mahawai lawan Rasulullah, sama lawan maanggap Rasulullah tu biasa, sidin kada minta muliakan, sidin kada minta hormati, jadi kada usah gin dimauliti, sama aja nang kakaya kita jua, manusia jua, bamata bahidung bamuntung batalinga jua, bujur ai, bamata bahidung bamuntung. Tapi kan sudah dibaca kalau tadi. Apa nang dibaca dalam rawi maulid tadi aja dahulu, nah, kada usah nang ka Quran, kada usah nang ka dalil dulu, misalnya pian tolak jua dalam rawi maulid. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu wulida mahtunan makhulan maqtu'as surrah, di situ aja sudah balain. Lahirnya senyum, lahirnya sujud, lahirnya harum, lahirnya sudah bakhitan. Kita keluar menangis, basesengot, kada sing sunatan, babau macam-macam, darah nang mendampingi, kotoran nang mendampingi. Pintunya napa baginda Rasulullah? Bainas sulbi wat tara'ib. Kita keluar jalan mana? Kayapa handak menyamakan diri kita lawan Rasulullah? Sehingga baginda Rasulullah, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kayapa Rasulullah tu membawa rahmat? Panderan sidin kada melukai ke hati urang. Urang nang pusang melihat wajah Rasulullah tu senang, tenang. Urang nang pusang mendengar Rasulullah tu bersuara, lapang. Padahal bisa jadi sidin kada menasihati lawan urang. Sampai Abu Jahal. Tahulah pian dua Abu Jahal? Tahulah dua Abu Jahal pian? Pian belarut di Sungai Mahakam ni nah, sampai habis pahinakan tu, sampai kepada Abu Jahal tu. Nah, Abu Jahal tu bila terselisih lawan Rasulullah, jaka kita ni di dalam gang. Abu Jahal bilanya kadada lagi pembukahan, baselisihan lawan Rasulullah di luar perang nih. Nah, jar Abu Jahal, batutup mata, basungkup. Lalu kakawanan Abu Jahal melihat, saban kalian Abu Jahal ni bila terselisih lawan Rasulullah hingga nang kaitu. Kanapa ikam Abu Jahal bila terselisih lawan Muhammad kaya itu? Muar banar kah ikam jadi nang kaya itu lawan Rasulullah, lawan Muhammad? Ujar Abu Jahal, salah ikam. Aku betutup mata kaya itu justru aku kada sanggup melihat wajah Muhammad itu. Bila melihat muhanya Muhammad itu, pasti aku jatuh cinta, kada kawa sarik. Abu Jahal ja kaya itu, pian bapadah baiman, baagama Islam, kada mau bamaulid, kada mau memuliakan Rasulullah, bangat pada Abu Jahal. Bujur kah? Ini streaming kah? Kena ada nang sarik ulun bapandir kaya ini, mati aja streaming ini. Kada ingat lagi ulun, mati aja, jangan di streaming. Ya. Kada usah dibuat-buat ke YouTube, kena mauk. Inya ulun kada katuju jua badebat-debat tuh, ulun ni kada suka. Debat-debat bakakancangan urat gulu kena bujung. Versinya, bagiannya. Allah menurunakan petunjuk nang pedoman, bukunya kada bisa bapander, kitabnya kada bisa bapander. Tapi bila dibaca ada hurufnya, keluar suara dari si nang membaca. Ketika suaranya keluar dari si nang membaca sampai ke hati urang nang baiman, bila mendangar ayat Quran itu pina kada tasentuh, takuni ja dalam hati, ada tu nang kada baik, nang kada beres dalam nilai keimanan kita. Mendangar nang penyanyi dangdut aja gin, siapa nang pina rami nih, nang dipukuli lakinya nih siapa? Siapa ngarannya? Nah, penggemarnya menyahut. Bila sudah mendangar artis dangdut benyanyi, uma ibu-ibu, ya Allah, nang kaya dikerukut bidawang, bilang babiru-biru mata menangis. Ayat Quran dibacakan, nang mangaji qori, urangnya mangarti tajwid, paham, hati ikhlas lillahi ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qori mangaji. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap, qori sudah mangaji. Sekalinya ayat napa nang dibaca dihadang-hadang? Alif, ba, ta, sa, u, sekalinya a'udzubillahnya aja. Nah. Kadada pina sampai ka dalam hati, maka kita menyatakan beriman, berharap lawan syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran dibacakan pina kada heran-heran, apalagi Al-Quran itu sempurna. Kenapa sempurna? Sekalipun Al-Quran kada bisa bepander nang kaya kita, tapi ketika ayatnya dibaca, itu mutlak kalam Allah, mulai susunan, mulai tafsiran. Sudah, kadada tandingannya. Al-Quran itu menjawab sabarataan pertanyaan, semuaan permasalahan dibahas di situ. Rasulullah contoh nang bergerak, nang bersuara, tauladan nang sempurna. Al-abdas shadiqa fi qaulihi wa fi'lihi. Kaya apa Rasulullah bakalakuan digambarakan nang halus, nang paling sederhana. Sebagai seorang pemimpin dunia akhirat nang diakui oleh Allah, dicintai dan disempurnakan oleh Allah, kemudian ditampakakan oleh Allah Ta'ala sempurna baginda Rasulullah, nang diambil oleh Habib Ali Sohibul Maulid contoh nang paling kecil tagurannya gasan kita. Napa itu? Idza da'ahul miskin ajabahu ijabatan mu'ajjalah. Itu akhlak Rasulullah sebagai pemimpin dunia akhirat. Kita hanyar tingkat RT. Assalamualaikum. Siapa? Jar. Pak RT. Oh, umanya. Tilik pang di kaca tu siapa? Lihat umanya. Oh, Amat Ijuh, jar. Amat Ijuh siapa? Nang malam-malam bakacal kodok tu, jar, gawiannya bajual kodok lawan bubuhan paunjunan. Dah, aduh, usah dibukai umanya ini ngitu, mamauki kapala aja. Ai, kaya apa inya sudah melihat ulun di kaca? Ayo sudah, biar bukai. Tu ambilakan banyu pauduan nang keran tu, nah, suruh minum. Itu kita. Imbahnya nang datang urang susah, luar biasa. Tapi bila sudah, "Assalamualaikum, siapa?" "Haji Yusuf." "Haji Yusuf mana?" "Itu nang bos toko amas itu." "Oi, bukai, ikam lakasi nukar iwak patin, nukar paisan talinga gajah, macam-macam, nukar masak kecap kura-kura, nah, surung lawan sidin." Itu si kita, bisi sifat, bisi sikap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam luar biasa. Lalu pulang agama Islam, innad dina indallahil Islam, agama nang sempurna. Kenapa? Sederhana aja. Ulun umpat batakun, nang mana dalam Islam ni kita ni nang kada digaduh oleh Allah, nang kada diurus oleh Allah, nang kada dibimbing dan kada dituntun oleh Allah? Nang mana? Pertama tabuka kitab fikih. Fikih nang paling pertama belajar basuh bakamih, mandi, baudu. Nang mana nang kada diurus? Batis mana nang didahuluakan masuk ka WC, kaluar, babasuh bagi urang nang sehat bakamih kaya apa, bagi urang nang sakit kaya apa, kapala ditudungi, banyunya nang kaya apa, dipilihakan, diaturakan, dituntunakan. Guring kaya apa, bapander kaya apa, bagaul, basilaturahmi kaya apa, takumpul lawan urang kaya apa, bapapander, badadangar, balalihat, bagaretek hati, baniat, bapikir, nang mana nang kada dituntun oleh agama Islam? Itu bukti Islam sempurna sudah. Jadi tadi, ketika sempurnanya zat Allah, turun sifat Allah, kalam Allah, af'al Allah, asma Allah. Nang empat ini kemudian membimbing kita lewat Rasulullah, Kitabullah Al-Quran, dan agama Islam. Nang batiga ini pulang menyimpunakan batarikat, basyariat, bama'rifat, bahakikat. Lalu tarikat itu iya nang disuruh, kita kada tahu caranya sumbahyang, cari gurunya, belajar. Ilmu fikih dikaji, dituntut. Ilmu tasawuf, apa, ilmu tauhid dituntut, dikaji, pelajari. Di sini ujar guru tadi diberikan kesempatan. Nang Allah wujud, qidam baqa, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Nih, tauhid ini dulu. Jangan salah susunannya, aturannya urang naik itu mulai pondasi, batajak tihang, hanyar dipasangi kunciannya, bujurannya, suainya, hanyar dinaikakan kuda-kuda, hanyar baatap. Eh, ini kada. Langsung bakaji tasawuf nang didahuluakan ilmu rakam tubuh, kada mau bakaji tauhid. Iya nang kada asik lagi sumbahyang tu. Asik batangah malaman, maginnya gurunya bila pina nang kakaya ini nah. Nah. Bila dicelenginya gelombongan itu berubah jadi duit, ah, ini nih paguruanku nih. Urusannya sumbahyang kada, puasa kada. Kaasikan sudah tu. Rokok lima bungkus, lima bungkus sakali balajaran, kupi ampat bungkus, ampat bungkus habis. Akhirnya napa? Kada usah bacacarian. Allah Ta'ala nang maatur rezeki. Tunggu aja. Nangis nunggui kadada nang maantari baras. Hah? Bujur kah? Tarikat. dan akhirat. Ingatakan mati streaming. Semalam kita sepakati bahwa bila beinfak sebesar nilainya 4 juta rupiah, salah satu dari kiswah tu pian ambil, silahkan. Ulun jadikan sebagai cindera mata. Jadi bukan bejual beli. Jangan kena, "Bib, ulun tukari 4 juta kiswah pian." Kada wani ulun bejual. Jadi pian beinfak aja niatnya bersedekah 4 juta itu. Nah, ulun kada kawa membalas kebaikan pian. Ulun beri cindera mata, kiswah makam Rasulullah, atau pian memilih nang habang, kiswah Baitullah. Ulun kada besangu duit, Bib ai, jar guru lah, misalnya. Bolehlah ulun isuk ulun transfer? Boleh. Atau duit ulun kada cukup jua 4 juta, cuman ulun handak banar, bolehlah tiga kali, empat kali, lima kali bayarnya? Ya Allah, maambil berkat Rasulullah itu handak dikariditnya jua. Boleh kah, Bib? Bujur-bujur pian nah. Boleh aja ulun beri keringanan, boleh lima kali. Kayapa caranya, Bib? Isuk bayari hadiahnya, infaknya, jam 9 sakali, jam 10 sakali, jam 11 sakali, jam 12 sakali. Jadi pas lima kali ulun tunggu isuk. Nang kedua, masih sama dulu pernah jua ulun bawakan, titipan dari Habib Soleh sama, Al Habib Abdullah bin Habib Soleh bin Habib Abdullah Al-Kab, yaitu banyu Zam-Zam basuhan rendaman baginda Rasulullah. Sama kaya itu jua. Pian bainfak 100.000, ulun hadiahi banyu Zamzam basuhan randaman rambut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat. Ulun minta ampun, minta maaf, minta ridho halal dunia dan akhirat. Ulun sudahi dengan billahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.